Mheshimiwa Rais, kuanzia tarehe 1 Januari Nyakubahwa Perezida, kuva ku itariki imwe yo kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2023 kugeza ku igenekerezo rya 31 Kigarama mu mwaka nyene, abasaba ubuhungiro bangana ibihumbi 138,119 barakiriwe mu gihugu ca Tanzania. Igice kinini cabo bava muri Kongo, mu Rwanda no mu Burundi. Ivyegeranyo vy'ibanze vyerekana ko abo bantu baje muri Tanzania kumvo z'ubutunzi, kuko babona ko muri Tanzania baharonkera uturusho twinshi mu vy'ubutunzi kurusha iwabo. Kubera ivyo aba bariko barasaba ubuhungiro biratuma batabuhabwa. Tubona ko kuba abo bantu abatsi b'ubuhungiro n'impunzi nyene babandanya kumara igihe kirekire ku butaka bw'igihugu cacu ari gitsitaza ku mutekano, kuko ku makuru dufise bamwe muri abo batsi b'ubuhungiro canke izo mpunzi canke ababamukako barahawe ubuzi muri leta mu bibanza bitandukanye, kugeza aho bamwe bamwe bageze no mu bibanza bashobora gufata ingingo. Na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi.